Nyob zoo nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tej txheeb tej ze, cov laus thiab cov tseem ho hluas tseem yuav npaj yuav cuab yuav poj niam me nyuam muaj cuab muaj yig lawm yav tom ntej los yog tab tom ib nrab neeg. Sawv daws los nrog kuv mloog, kuv yuav tham lus paj paws xwb, kuv tsis muaj ib nqe ob nqe lus kom zoo zoo hais tias nqe no yog li no, nqe no yog li no, kuv lam muab tham lus ua lus paj paws xwb. Huv si leej twg ho nyiam mloog los ho mloog, tsis nyiam mloog los ho mus mloog rau lwm daim mus, txhob mloog kuv cov. Nyiam no los ho pab tsa taub teg, pab đăng ký rau kuv, ho tias ho tsis nyiam no los tsis ua cas, pauv taub teg rau los kuv kuj yeej nqa tes ua tsaug kawg. Zoo siab rau qhov tias yus xav los sim seb ua li haiv neeg nyob no kuv ua zoo xauj zoo zoo mas kuv xam pom hais tias tus neeg ntse mas nws thiaj mus ntsib tau cov ntse xwb. Kuv tham lus paj paws xwb na. Cov ntse mas nws yeej mus nrhiav tau cov ntse, cov ruam yeej nrhiav tau cov ruam xwb. Tus cuab noog yeej mus nrhiav tau tus cuab noog xwb, mas tus mus dib qaib qus yeej mus nrhiav tau tus dib qaib qus xwb. Tus mus tham hluas nkauj nws mus nrhiav tau tsawg tus phooj ywg los kuj tham hluas nkauj. Ces tus yuav niam yau los mus ntsib tau tus phooj ywg twg los kuj tham qhov yuav niam yau xwb. Nws kev mas nws zoo li no, kuv muab taug ua ib pwm zoo zoo taug puag thaum tej laus los mus los yog puag thaum yus hnub nyoog nyuam qhuav muaj 15 xyoos los txog niaj hnub nim no hnub nyoog twb muaj 40 ntau xyoo no los kuv muab xav xav hais tias ua neej nyob no ua neej tsis pom txoj hmoo tiag tiag li, qi muag ua neej xwb. Vim cas hais li ntawd? Nej xav seb nej xav li cas? Kuv mas xws khwv li kuv pom mas yus ntse npaum li cas yus yeej mus nrhiav tau tus phooj ywg npaum li yus xwb mas yeej tsis tshaj li. Koj yeej tsis muaj nyiaj mas koj yeej mus nrhiav tau tus phooj ywg uas tsis muaj nyiaj xwb. Ces twv koj khwv li, yog hais tias zaum no koj mus koj ua raug ib teg luam muaj nyiaj ntau lawm no ces yog muaj mob lawm lauj. Muaj mob muaj nkeeg, yog muaj ib qho dab tsi poob kom nyiaj txiag tag ntau, mas kom koj qhov nyiaj txiag tag mas koj thiaj nyob khaj khav. Yog li ntawd kuv thiaj muab xav xav hais tias zoo li no, ntshe yus laus tsis laus, nej tej laus hnub piv txoj lus hais tias laus tsis hluas tuag tsis rov lawm, laus txog niaj hnub nim no lawm. Ntshe kuv tu siab ua qhov yuav khwv muaj nyiaj txiag ntau ces kuv tu siab lawm. Tos me nyuam xwb seb me nyuam puas muaj hmoo, me nyuam puas ua tau lawm xwb. Twv koj li ntag, koj yuav ntse li cas ntse ntag, yog koj lub tswv yim, koj yeej tsis tiam ntawd los muaj nyiaj muaj txiag mas twv koj li ntag, koj yuav ua li cas ua. Luag nrhiav yam luam twg koj kuj mus nrhiav yam ntawd, tiam sis mas koj ho mus tham tsis hum luag tham hum lawm. Koj mus tham luag tsis kam muag rau yus, luag twb mus tham muag rau luag lawm. Yog luag ua ntej mas hais tias tim tias yog luag ua ntej, yus ua ntej kiag, yus xub mus tham ntag. Tiam sis ua cas lawv ho tsis kam muag rau yus, lawv ho kam muag rau tus ntawd. Yog ua li cas ua tiag. Tham pem yus txawj ntxias dua, yus txawj hais dua, yus txawj hais zoo lawv siab dua, tab sis cas lawv ho tsis kam muag. No mas nws zoo li cas? Vim yog nyob ntawm txoj hmoo tiag tiag li. Ib nrab tsis ntseeg hais tias txoj hmoo, hais tsis muab pov rau txoj hmoo xwb mas yog li tsis khwv puas tau noj. Ok, yog los mas, tsis khwv kuj tsis tau noj los mas, tiam sis luag tus muaj hmoo mas luag khwv mas yeej nce tes na, luag lam tau lam hais los lawv kuj cia li lam tau lam muag rau, luag tseem muab nqi qis dua yus no los luag yeej pom zoo muag rau tus ntawd xwb no na. Ces thiaj hais tias nyias muaj nyias hmoov noj no ces peb Hmoob ces hu ua niag hmoov, tsis hu ua Hmoob no, ho yog niag hmoov xwb. Tus twg hmoov pov tau ces thiaj tau, tus twg hmoov pov tsis tau ces yeej tsis tau, leej twg yuav hais li cas hais. Txawm yuav khav tias ntse tshaj plaws no los twv koj li, kuv xwb koj li, ua cas ua tsis tau li, kawg tswv yim nkaus li. Mas kuv muab xam tas lawm, ces kuv hais muab tham tham lus ua lus paj paws li no, kuv muab ntsia tag lauj no mas, khwv li yog koj tus neeg no na, tus neeg no mas yuav kom nim no ntse, ntse thiab mas tseem ho zoo nraug thiab, ntse thiab mas tseem ho zoo nraug thiab no mas, tus no mas ua luam mas Tsis hais yog ua luam yeeb na, luam lwm yam kuj tau no na. Yog sawv daws tsis ntseeg no los sawv daws muab taug zoo mloog hauv paus kom nto ntsis mas sawv daws thiaj paub txog lub ntsiab lus hauv na. Tus neeg zoo nraug, mas kuv piv txwv rau nej na, tus neeg zoo nraug nws mus ua luam tsis tau luam no los mus ntsib hluas nkauj nws dag hluas nkauj, hluas nkauj kuj nyiam ne, nws kuj tau deev hluas nkauj ne. Nws ntxias hluas nkauj dag tias mus pem Suav tau nqi no ces vim nws zoo nraug ne, ces txawm tsis tau nqi txawm tsis tau nyiaj no los tsuav tau nrog nws ua ke es zoo siab tias nws yog yus tus hluas nraug no ces lawv cov ntxhais kuj zoo siab, lawv cov ntxhais kuj cia li nyiam li. Ces li cia raws qab mus raws qab mus ces tus niag zoo nraug koj tus niag siab phem, tus niag lim hiam, tus niag yuav ntxias lawv coj mus muag los tab sis lawv ho txaus siab mus na. Ces mus txog tog kev ces nws twb muab tsuav tas thiab lauj, ces lawv mam coj mus muag ib tom thiab ne, qhov twg qhov tau xwb puas yog? Mas tus neeg dab tuag mas koj txawm ntse los koj yeej swb tus neeg zoo nraug li. Mas tus neeg nim no zoo nraug no mas txawm siab phem los yeej yeej tus neeg uas dab tuag es lub siab zoo, tsis yeej li. Yuav hais li cas hais, kuv ib txwm mas puag thaum me nyuam tub los mas kuv yeej nyiam tham cov hluas nkauj zoo nkauj xwb na, kuv tsis nyiam tham cov dab tuag, kuv mas niam dab tuag dog dig xwb. Yog hom neeg tsis yog hom neeg rau neeg tse thiab, neeg tawb thiab, tiam sis mas kuv ho tsis nyiam tham hom hluas nkauj dab tuag, mas kuv ho nyiam tham hom hluas nkauj ntse, hluas nkauj zoo nkauj, mas hluas nkauj tsim txiaj. Kuv mus nrhiav kiag cov niam txiv tsim txiaj ua nom ua tswv, cov no mas tham yooj yim. Cov niag dab tuag mas koj mus txog mas, koj npaj tias tej zaum mus txog yuav tau tsuav, mus txog mas pom xya dab yim npog mas yus mas tu siab nrho rov qab los tsev lawm no na. Ho cov no zoo nkauj thiab uas niam txiv tsim txiaj no mas koj txhawj koj tshee tshee tias tsam ib zaug cem, tsam ib zaug mus txog ntua ho ib nyuag tawm plaws tuaj ho cia muab yus cem tias yus tsis tsim txiaj, yus yog kaub huam li ub li no no mas thaum no mas ntshe yuav poob ntsej muag heev, ntshe yuav txaj muag heev tiam sis mas koj mus txog ntua no cas hais lus luag nyav na. Hais lus luag nyav ces yus tias ib ntsis kuv los nrog koj pw puas tau no ces nws tias tau, tab koj tos ib pliag kom txiv lawv tsaug zog tso ne no ces ib pliag txiv lawv tsaug zog yus xav tias ntshe dag no ib pliag tuaj qhib qhov rooj tiag ces tuaj tsom teeb no dev tos zawv kiag yus mus txog ntua ces nws cia li coj kiag yus pw tiag. Kuv xam pom hais tias tus neeg zoo nkauj thiab tus neeg zoo nraug mas muaj nyiaj xuv nkaus rau tus neeg zoo nraug thiab xuv nkaus rau tus hluas nkauj zoo nkauj. Mas cov neeg dab tuag li peb no muaj nyiaj ces muaj mob xwb, tsis tau zoo li. Mas hom niag neeg dab tuag no mas yog tsuas ua neej nyob ntev xwb na, tsis tuag sai na, siab ntev, tab sis tsis muaj nyiaj na, txom nyem, phem phem kuj tsis phem thiab, zoo thiab no na. Ntxias luag tej ntxhais mus muag los yus ntshai yus tsis muaj peev xwm ntxias li, yus kev ntxias yus kev ntshai, yus kev ntxias kev ntshai, tsam luag pom luag paub yus los hais yus ces yus txaj muag no ces yus tsis muaj peev xwm ntxias, yus tseem cia siab li muab ntxias kiag. Nyob li ib qho kev luam na, nyob li qhov luam, yus twb mus tham tau lawv na, twb hum siab lawm na, tiam sis yus kwv teem kaj ntug nag kis, kaj ntug nag kis, nag kis no cia nag nrau ces yus teem teem li ko ces yus tsis txawj mus yuav ces ib tus tuaj ces lawv tos tsis tau ces lawv muab muag kiag rau tus tod lawm ces yus pawv, ces yus kuj tsis tau thiab. No mas kuv hais kiag hais tias peb cov neeg dab tuag no, neeg dab tuag mas lub siab kuj zoo me ntsis thiab, tiam sis tsis yeej tus neeg zoo nraug thiab tsis yeej tus neeg zoo nkauj, vim lawv zoo nkauj zoo nraug mas lawv zoo nkauj thiab lawv tseem zoo nkauj zoo nraug ko mas nyiaj txiag kuj nyiam mas tib neeg kuj nyiam mas mus ua luam nug luam kev laj kev luam los luag ntsia lub ntsej muag mas ntxim li yog neeg uas yuav ua noj ua haus tiag, tsis yog neeg yuav tuaj mus ntxias lawv li ub li no ces cov neeg no ces luag puav leej nyiam txhua tus, ces lawv ua luam lawv thiaj nplua nuj. Ces kuv hais lus paj paws li no, sawv daws sim muab taug zoo zoo mloog hauv paus tag nto ntsis na, txhob tias mloog me me tso pov tseg na, mloog kom tag tag. Mas nej mus ntsia cov niam txiv thiab li hais tias zoo zoo nkauj los yog tus txiv zoo zoo nraug lawm na, mas nkawd niam txiv no mas yuav tsum muaj nyiaj xwb na, yuav tsum nplua nuj xwb na. Ho yog nej ntsia ho yog tias tus txiv zoo nraug tab tus niam dab dab tuag mas yog muaj nyiaj lawm mas nkawd niam txiv kawg sib nrauj na, nyob tsis tau na. Ho yog hais tias txom nyem no mas nyob tau ntev los. Ho yog hais tias tus niam kuj dab tuag txiv kuj dab tuag mas yeej txom nyem me ntsis xwb. Ho cov niam txiv es tus niam kuj zoo nkauj ho tus txiv kuj zoo nraug tsawv mas yim neej no mas muaj xwb los. Yuav hais li cas hais, ob tog plhu no mas nws yuav tsum xwm xwm yeem mas nws yeej zoo nkauj na. Mas tus hluas nkauj tus poj niam los zoo nkauj tus txiv los zoo nraug ces cia li muaj li xwb ntag. Khwv dab tsi los mus hais dab tsi luag cia li ntseeg li xwb, mus ua yam twg los cia li tau li xwb. Nws zoo nkauj ces yog luag tuaj yuav nws qhov khoom ces yog luag tsis muab nqi npaum li ntawd ces nws kuj cia li xwb, yog li ces luag xav xav ces lam yuav. Zoo nkaus yus tsis yuav los zoo nkaus niam tsis tsheej thiab, lawv yuav ne, lawv dab tuag lawv siab zoo ne. Ces nws zoo nkauj zoo nraug ces nws hais ib ces ib, ob mas ob xwb lauj. Piv txwv li tus hluas nraug zoo nraug lawm mus tham hluas nkauj lauj, nws ces tsis ntxias ntau lauj, nws tsom teeb kiag saib kiag plias hnub ntsej muag xwb ces zoo nraug lawm ces tus hluas nkauj nyiam ces tus hluas nkauj cia li kav chawj nws ces hmo ko ces hluas nraug ko mas ywj siab lauj. Peb yog niag dab tuag ntxias ib hmo tab kaj ntug pom kev lug twb yuav los tsev, tej thaum ces nyuam qhuav tau ib nyuag zaug, tej thaum ces twb tsis tau thiab. Ntxias peb hmo mas qhuav tau ib nyuag zaus xwb kuj muaj. Muab hais mas swb na, kwv tij neej tsa sawv daws, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb cov dab tuag ces swb kiag cov zoo nraug lawm. Cov txiv neej no ho cov poj niam no los cov poj niam dab tuag ces swb kiag cov txiv nyiam no poj niam zoo nkauj na. Poj niam zoo nkauj mas ua poj laib los tau nyiaj, ho mus tham hluas nraug los yeej tau hluas nraug zoo nraug dua, mas yeej qoo dua, mab sua los nyiam, tib neeg los nyiam. Mas kuv muab xaus xeev los mus hais tias tsis tshaj cov zoo nraug thiab tsis tshaj cov zoo nkauj. Ho dab tuag li peb cov no ces hnub nyoog 40 xyoo li peb no thiab ces tu siab tias tiam no ces nyiaj ces muaj txij li xwb, muaj tsis tau ntxiv lawm. Ces tag li lawm rau qhov tias yus yeej tsis yog hom neeg zoo nraug, tsis yog hom no txiv los zoo nraug niam los zoo nkauj, nyuag thab npa das ua li Hmoob Nplog hais uas Nplog hais thab npa das los yog lus Hmoob hais tias tom thawj siv nyog tau xwb ces yus ces ntshe yeej los xaus txij li no xwb, tsis muaj lawm. Ces lub neej ces kawg li no saib tej me tub me nyuam tiam tom ntej seb lawv zoo li cas xwb. Ces kuv lam muab tham tham me ntsis lus paj paws li no coj tso ib qho rau me nyuam hauv no coj los rau ua YouTube es coj los rau ntiaj nrag qaum pes tias ntiaj teb no sawv daws hnov puab tus nyiam kawm los puab siv qhov kawm los zoo yuav los yuav, tsis zoo yuav no ho tso pov tseg, tso nrog dej nrog huab nrog cua ya mus. Lo twg ho zoo yuav ntua tsim nyog zoo yuav no los ho nrog mloog es mloog hauv paus tab nto ntsis es thiaj paub lub ntsiab lus. Yog tim li cas peb cov txom nyem ho tsis muaj nyiaj, cov zoo nkauj zoo nraug ho lawv ho muaj nyiaj muaj txiag ho muaj tsheb loj muaj ub muaj no, no mas yog lawv niam los zoo nkauj txiv yeej zoo nraug na. Txawm hais phab twg no los cov zoo nkauj zoo nraug cov no yeej muaj nyiaj dua na, mus dag los luag yeej ntseeg dua yus na, ho yus niam dab tuag ces luag yeej tsis tshua nyiam yus. Yus mus ces luag ntsia yus lub ntsej muag ces twb muaj ntsis zoo ntsej muag tub sab lawm ces luag twb ntshai yus ces mus tham kev luam los luag tias yus mus soj luag, luag yuav mus nyiag luag mus ua tub sab xwb no ces yus yeej ua tsis tau luam ces yus yeej tsis muaj nyiaj na. Ces txawm yus ntse no los yus ntse tshaj tus zoo nraug ko no los yus yeej tsis noj tus zoo nraug no na. Yus muaj tswv yim dua no los yus yeej tsis noj tus zoo nraug. Ces lam muab tham los xaus li no xwb, puas sim tej thaum ho muaj sij hawm kuv rov qab tham dua ib daim, kuv mam ho piav qhov tus hluas nkauj zoo nkauj thiab tus hluas nraug zoo nraug ko seb nws ho yog leej twg es cas nkawd ho los zoo nkauj zoo nraug, ho tsis pub kom sawv daws zoo ib yam no mas kuv mam li ho piav na. Mas kuv xav tau tswv yim ntau, tswv yim ntau heev tab sis mas kuv tseg rau lwm daim kuv mam ho rov qab piav dua rau sawv daws mloog. Sawv daws muab mloog mloog tej los mloog tsis zoo mloog los tso pov tseg na. Ces los xaus li no xwb, liam zis los ntsib dua.